Aki na Hulanda tin desaroyo importante tumando lugá relashoná ku korupshon riba e islanan, entre otro Aruba. No ta muchu dia pasá ku Sekretario di Estado, señor Salsa Bou, a duna un tarea, un opdracht, na Transparency International pa asina kuminsá hasi investigashon relashoná ku korupshon ariba e islanan, entre otro Aruba. Kisas e ultimo desaroyo politico ariba nos isla caminda cu detene un minister den funcion, Parlamento a baha un minister den funcion por a motiva e secretario di Estado den e decision aki. Nos a combersa cu Minister Plenipotenciario di Aruba, Mister Juan Adi Thijssen, pa asina ricibi su reaccion ariba e punto aki. Ma wak un articulo berdad, nan ta papia di Transparency International, cual esey tambe nan por, pero mi ke ta hopi duidelijk si. Un ta solamente Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten no tin ku wak. Hulanda tin ku wak su mes tambe. Wak ora bon, Hulanda tin un verschil ku nos ku e tin tres nivel di gobernashon. E tin riba gemeentelijk nivo, provinciaal nivo i landelijk nivo. Awor dis bai check, hasi bo onderzoek pa ta wak kuantu korupsie tin riba gemeentelijk nivo, provinciaal nivo i landelijk nivo tambe e kon aki ta pasa, kual no mag. E no mag pasa na Aruba, e no mag pasa na Kòrsou, e no mag pasa na Sint Maarten, e no mag pasa na Hulanda tampoko. Wak e toeslagenaffaire mes. Bo komprende? I artíkulo den statuut ta bisa bo duidelijk. Artíkulo ta bisa bo, Elk der landen moet zorg dragen voor deugdigheid van bestuur, rechtszekerheid en bescherming van de fundamentele rechten van de mens. Dus den e kaso aki mi ta kere ku semper nos tin ku kombatí korupshon, pero esaki ta konta pa nos tur tambe. Esei ta mester ta duidelijk. E hecho ku el a ordená duna opdracht na Transparency International pa richt op un onderzoek riba e islanan i Aruba, no ta algo alarmante pa e islanan, incluyendo Aruba? No, mi ta kere ku, bo no mester wak asina aki, mi ta kere ku e staatssecretaris ta wak den un manera ku nan ta pensa, pasobra wak ku ta tin Tweede Kamerledennan tambe di su mesun partido nan ta cuestiona eseinan, pero p'esei mi ta troe bisa nos por cuestiona hopi cos, mi ke men no comprende mi malo no, corupcion ta un cos malo y nos tin cu combatié, pero laga nos no haci mesco cu ta papia Roma anto nada ta pasa na Hulanda, ta solamente na Corsou cu Sint Maarten cu Aruba so e cosnan aki ta pasa, esei no ta berdad. Ke men ora nos papia nos tin ku kombatí korupshon pero tur kaminda, na Hulanda tambe. Esei asina mi ta wak. Komprendé? Nos nos tin ku respetá otro den esei por bo hasi lo mehor pa nos pueblonan, that's it, that's the point. Komprendé? Dus pa pa mi e ta hopi duidelik. Desde no ta sinti ultimo desaroyonan na Aruba, minister detení, ex minister, awoki parlamento kabe bao minister den funshon ku esaki por a A wek up e motivashon pa duna opdracht un instansia asina pa hasi investigashon na e isla? No, wak, mi ta trobe bai riba esaki, wak. Si bo duna, si bo puntra mi opinion tokante loke ta pasa na Aruba, mi ta haya jammer ku parlamentarionan, tin sierto parlamentarionan no ta komprende nan trabou. Esei ta mi opinion. Pasobra bo ta papia kinan di un minister demisionario, bo ta papia di un kabinet demisionario. Bèrdat bo tin derecho di moshon, pero bo no por usa, mal usa un derecho di moshon dis pasobra bo tin un problema personal òf bo tin un interes partidiario. Bo comprende? Bo tin cu wak semper e bienestar general. Wak e ta otro ora cu un minister ta sospechoso bijvoorbeeld, kesenan vanzelf. Bo por haci pregunta. Claro bo no comprende mi malo no. Parlamentario tin su derechonan pero cu manera di amienda, motie, etcetera. Pero ta yega un momento bo tin cu comprende si bo por mal usa bo derechonan cu bo tin dis pa yega na bo interes personal of interesnan ku bo tin politiko. Anto e ora bo ta bezig, fout bezig den loke ta trata ora bo ta traha den un estado di derecho. Esei ta mi opinion.